Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Langkah yang pertama, bersama-sama memuji dan mensyukuri atas limpahan rahmat dan nikmat yang diberikan oleh Allah, yang tidak pernah putuh-putuh, yang tidak pernah diminta, tapi Allah tidak pernah lupa untuk memberi. Allah pencipta alam semesta, mencipta segala-gala dan mengambil apa yang dikehendaknya kembali. Kadang seseorang diberikan, kemudian diambil kembali. Karena apapun yang dimilik, yang melengket, yang dalam kekuasaan hamba adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuatu pemberian Allah adalah barang pinjaman, meminjamkan sementara untuk manusia, memberi hak pakai. Bahwa Allah ketika mengambil kembali, mengambil miliknya dari manusia. Jangankan harta benda, nyawöng nyang meutempé bak badan manusia, itu pun milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah menciptakan kamu dan menciptakan seluruh perbuatan-perbuatan kamu. Hadir tanyoe dalam dunia adalah dihadirkan oleh Allah. Udeb tanyoe dalam dunia adalah dihidupkan oleh Allah. Tamilék, segala macam tamilék adalah dipermilik oleh Allah. Apapun nyang na bak tanyoe milék Allah, dan kita sendiri adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika Allah mengambil kembali, tidak minta permisi daripada hamba. Karena ketika Allah memberi, tidak pernah menawarkan kepada hamba. Hidup diberikan pilihan oleh Allah antara baik dan buruk. Hidup diberikan oleh Allah untuk berjuang. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ciptakan kita hidup dan Allah ciptakan kita mati. Tujuan Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Siapa yang terbaik akhlak? Siapa yang terbaik mengikuti taat atas aturan-aturan Allah Subhanahu wa Taala? Hidup perjuangan. Ketika hamba berjuang di jalan Allah, Allah menulis dalam suatu kebaikan. Ketika hamba memilih keburukan, kemaksiatan, kemungkaran, ingkar terhadap aturan-aturan Allah, Allah menulis dalam catatan buruk. Dan semuanya akan dinampakkan oleh Allah di hari akhirat. Allah hisab. Apa yang dikerjakan manusia dihisab oleh Allah sampai di akhirat. Allah mempernampakkan kembali, menciptakan kembali kita di akhirat dari kecil sampai kita mati. Apa yang kita kerjakan di dunia, Allah nampakkan di akhirat. Tidak ada yang luput dan tidak ada yang terlupakan. Baik yang kita kerjakan, Allah nampakkan baik. Apapun yang kita kerjakan, Allah nampakkan. Di khalayak ramai, di dalam blang padang mahsyar. Tujuan hidup untuk mati. Tujuan hidup untuk mencari bekal kematian. Hidup dari phon geutanyoe balek sampai geutanyoe meuninggai, satu tujuan dalam Islam, yaitu mencari bekal sebanyak-banyaknya untuk keberangkatan kita ke akhirat. Kapan kita berangkat? Tidak ada yang tahu, hanya Allah yang tahu. Dan salah satu daripada i'tiqad Ahlus Sunnah wal Jamaah, kita wajib yakin kita akan mati. Perkara kapan kematian, itu rahasia Allah, agar manusia setiap saat bisa mengumpulkan bekal untuk ke akhirat. Ucapan manusia, perbuatan manusia, iktikad manusia, semuanya telah diatur oleh Allah dalam rangka mencari bekal, mencari pahala. Ngon babah tamita pahala, ngon buet tamita pahala, ngon niet dan iktikad tamita pahala. Keupeue pahala le that? Keu pangkai. Pangkai tawoe u akhirat. Dan seluruh ibadah yang telah diatur oleh Allah bernilai pahala sebagai pangkai akhirat. Sebaik-baik pangkai, sebanyak-banyak yang bisa didapatkan oleh manusia bekal untuk akhirat adalah belajar ilmu agama. Kiban cara le that ngak le meurumpok pahala untuk tabeurangkat u akhirat? Sembahyang 1000 rakaat tiep malam. Hana keumampuan bak manusia. Kiban cara tanyoe tapeusaho pahala untuk tawoe u akhirat? Tahafai Quran siju. Tahafai Quran ban saboh Quran. Beu han tem lé manusia. Na buet nyang meurumpok pahala luar biasa banyaknya daripada Allah tanpa kegiatan yang berat, yaitu ikuti pengajian. Tatem beuet geubi pahala oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada tanyoe, nyang buet tanyoe hana brat, nyang hana peureulée kepada banyak modal, geubri pahala pangkai akhirat lé Allah Taala luar biasa. Simalam tabeuet, ukuran pahala geubi lé Allah kepada tanyoe seperti ibadah 70 tahun. Hana umu 70 thon. Simalam saboh bab tapeulajari, Meureumpok pangkai akhirat bagi tanyoe seperti ureuëng seumbahyang 70 thon. 70 thon hana pri-pri geuseumbahyang. Mungkinkah geutanyoe dapatkan imbalan 70 thon ureuëng seumayang hana pre-pre geuseumayang? Mungkin ngon tabeuet simalam dumnan meureumpok. Saboh watée taék beuet di dayah, geubri pangkai lé Allah seperti ureuëng nyang seumbahyang 70 tahun. Dalam satu riwayat, seperti orang yang ibadah 70 tahun tidak pernah absen, tidak pernah sakit, geuibadah sabe-sabe 70 thon. Imbalan kepada geutanyoe nyang beuet, nyang mengkaji ilmu-ilmu agama Islam. Nyan imbalan nyang geubri lé Allah. Kapan-kapan geutanyoe tawoe keupada Allah, imbalan nyan geupeuleumah dan geujok. Kapan-kapan geutanyoe sampai di akhirat dan dibangkitkan oleh Allah di alam barzakh kon, sebelum bangkit, Allah akan memberi imbalan. Karena alam barzakh adalah pintu akhirat. Sampai di alam barzakh, kita akan menikmati hasil dari yang kita lakukan di dunia. Jeuet hase brok ataupun hase göt. Seulaweuet dan saleuem bersama-sama kita mengucapkan ke Nabi Rayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan sahabat-sahabat bandum. Nabi Muhammad wasilatul uzma, perantaraan yang paling rayeuk antara hamba dengan Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ummi, tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Carông tanyoe, tanyoe tamat SD ka jeuet tameubaca, tamat SMP, SMA, kuliah, S1, S2, S teler. Jeuet tameubaca. Nabi Muhammad ummi, tidak bisa menulis dan tidak bisa membaca. Lam yaqra wa lam yaktub. Tidak bisa membaca dan tidak bisa menulis. Soe Nabi Muhammad? Wasilatul uzma, perantara yang paling besar antara hamba dengan Allah. Tanyoe taneuk meuhubungan langsung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, han mungkin karena geutanyoe kuto. Maka peureulée keupada perantara. Bahasa perantara, bak istilah dagang, agen. Taneuk jak bloe moto, mungkin han ipeubloe keu geutanyoe meuturi tan, meuteupeue na péng geutan. Pakék ureuëng laén keu agen untuk jibi moto keu geutanyoe. Ipeugah lé agen nyang ka ituri oleh po moto, si pulan ineuk bloe moto droeneuh jih ureuëng na péng. Teuma hi hana gét, hi sagai hana le péng jih. Meunyoe geutanyoe tajak langsong bak po moto, tajak bloe moto, meunyoe droeneuh keuneuk bloe moto, neupeuduek péng di teumpat. Hi hana péng droeneuh. Hana turi tanyoe, kon ureuëng hana hi ureuëng kaya. Pakék agen sebagai perantara. Tanyoe berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Andainya tidak diajarkan kiban cara mendoa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, doa kita tidak akan diterima oleh Allah. Nabi Muhammad perantara tanyoe. Gobnyan nyang menghubungkan tanyoe kepada Allah. Dalam Islam, ureuëng Aceh na istilah simacam teuk. Seulangki. Seulangki. Meunyoe geujak ureuëng agam langsong geujak mita dara barô, hai tem. Hana turi, hi-hi mafia keupeue. Beuna gen tukang peugah. Nyan gobnyan dak meunan hi geupi kaya beudôk culok-lok ka tem ju keudeh. Urusan agen, kon agen, seulangki. Meunyoe agen jiduek bak barang, meunyoe seulangki jiduek bak dara barô. Meunyoe tajak langsong, tapakék ija krong jak mita dara barô, hana soe tem. Tapi meunyoe na seulangki nyang peugah, nyan adak mija krong kru seumangat. Kaya beudôk culok-lok. Geutanyoe tapeureulée keupada Allah Subhanahu wa Taala, peureulée keupada Nabi Muhammad. Jasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai wasilatul udhma leupah raya. Sehingga hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, gobnyan manusia terbaik, rasul-rasul laén di bawah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, gobnyan adalah sidroe ureuëng nyang paleng peunteng. Tanpa gobnyan, laulaka, laulaka Muhammad lama khalaqtal aflak. Seandainya hana gata Muhammad, tidak ada langét bumoe. Hana tanyoe. Pakon na langét bumoe? Disebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis qudsi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad lama khalaqtal aflak." Andainya tidak ada gata Muhammad, tidak ada penciptaan bumoe dan langét. Pakon na langét? Sebab Muhammad. Pakon na bumoe? Karena sebab Muhammad. Na segala-gala macam dikarenakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tanyoe karena Muhammad, na bumoe, na laôt, na gunong karena Nabi Muhammad. Sebab-sebab bak gobnyan mandum. Maka karena nyan soe Nabi Muhammad, sebab na langét, sebab na bumoe, sebab na tanyoe. Kon sembarangan ureuëng Nabi Muhammad. Sekalipun gobnyan ummi, tidak bisa menulis dan membaca, Allah telah menjadikan beliau seseorang yang merupakan sebab wujud segala-gala. Gara-gara gobnyan na laén. Ngon gara-gara gobnyan na laén, maka menunjukkan gobnyan yang terpenting di antara segala-gala. Tanyoe hana peureulée. Adak na tanyoe pih hanjeuet keu seubab untuk na gob. Deungon na tanyoe kadang-kadang reuloh gob. Ngon na tanyoe gob-gob brok. Tapi ngon na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngon na gobnyan wujud nyang laén. Maka gobnyan wasilatul udhma, perantara antara tanyoe deungon Allah. Untuk tameuhubong deungon Allah, tanpa Nabi Muhammad, hubungan tanyoe han trok kepada Allah. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, Nabi Muhammad nyan kon ureuëng sembarangan. Jangan dilecehkan. Bék tahina Nabi Muhammad. Bék taanggap hina Nabi Muhammad. Dan sekali kita berselawat kepada Nabi Muhammad, 10 kali Allah menurunkan kebaikan. Dua go tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad, 20 kali turun kebaikan untuk dalam satu rumah tempat berselawat. Lheueh geupeugah Nabi Muhammad sebagai sebab wujud nyang laén-laén. Meuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngon seulaweuet nyan bisa mendatangkan kebaikan dan rahmat daripada Allah. Hanya taucap seulaweuet ringan that bak lidah tanyoe untuk berselawat kepada Nabi Muhammad. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, di dalam saboh hadis, Nabi menyatakan apabila geutanyoe sakét, baca seulaweuet. Ubat pertama. Yakin teuh dengan seulaweuet Allah akan menyembuhkan tanyoe, kesembuhan akan diberikan oleh Allah. Beuyakin bak até watée tameuseulaweuet, beurôh watée tabaca. Makhraj sebagaimana dan di dalam kitab tajwid beubeutôi. Beutôi bak tabaca seulaweuet, Allah akan geulimpahkan rahmat bagi tanyoe. Yakin teuh terhadap janji Allah, janji Rasulullah. Soe nyang tem baca seulaweuet ateueh lôn, akan aku sembuhkan peunyakét. Geupeusembuh oleh Allah Subhanahu wa Taala. Pokoknya beuyakin, ék puléh sakét teuh bila tabaca seulaweuet keu Nabi Muhammad. Meunyoe meunan bak até han puléh. Karena hana yakin teuh. Yakin tanyoe bahwa dengan janji Allah, siapa pun yang membaca salawat kepada Nabi Muhammad, jih akan disembuhkan oleh penyakit. Allah akan geupeupuléh peunyakét tanyoe. Maka karena nyan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, penyakit salah satu daripada janji Allah bisa disembuhkan dengan seulaweuet. Dengan seulaweuet, treun rahmat kepada Nabi Muhammad, kepada setiap rumoh tempat yang berselawat. Dengan syarat beutôi watée tameuseulaweuet dan dengan syarat yakin terhadap apa yang dijanjikan oleh Allah lewat selawat. Meunyoe watée tabaca seulaweuet meugét ingat teutan, makhraj dan roh, "Ya Rabbi salli alaihi wa sallim." Nyan meurumpok. Hana dalam makhraj seulaweuet. Hana panyang bak lim. Lam jipoh mim diyueb baréh lim. Kan wasallim. Kiban tabaca seulaweuet? Seperti, karena nyan bahasa Arab, maka tabaca lagée kaidah bahasa Arab, lagée hukum tajwid. Selanjutnya, ikraman wa ta'ziman kepada wali talabah dan tawalib yang ka memenuhi undangan, yang rencana untuk menyaksikan pengumuman ujian, pembahagian hadiah ujian nyang siat teuk akan neusaksikan, nyang siat teuk akan neukalon, talabah dan tawalib akan memegang hadiah yang berat dan besar. Talabah dan tawalib yang telah bergigih, yang telah berusaha menghafal setiap pelajaran yang diwajibkan hafal oleh guru, dan mengulang setiap pelajaran yang diwajibkan ulang, setelah berjuang bermalam-malam dan berhari-hari, duduk di hadapan guru, membaca, guru menyimak, satu persatu talabah dan tawalib dipanggil oleh guru untuk membaca kitab di hadapan guru. Apakah hasil penilaian daripada guru terhadap bacaan tawalib, terhadap bacaan talabah serta hafalan mereka, tergantung kepada penilaian dewan guru. Mereka yang dilihat oleh guru telah mencapai suatu kepandaian, mereka akan diberikan imbalan siat teuk. Imbalan yang berupa hadiah, yang merupakan infak daripada donatur. Hadiah bubé raya neukalon ateueh meja. Apabila diuangkan kon dalam bentuk hadiah, hampir mencapai 10 juta rupiah. Nyan nyang meuderet ateueh meja, meunyoe tatipék péng bak meja hinan, hampir 10 juta rupiah. Kon hampir, trok leubeh malah. Nyan bék neukalon kulét meukilat-kilat, ôn kado siribée teungoh siôn, kon nyan neukalon. Asoe jih dalam bila diuangkan, nyan hampir mencapai leubeh daripada 10 juta rupiah. Le that péng dayah kon, hana le gasien ureuëng dayah. Hana geuteumé hareukat. Hana geuteumé jak mita, gadôh geuseumeubeuet. Gadôh ngon jakrong sabe tiep-tiep malam, tiep uroe. Nyan infak gob. Nyan tameulakée bak gob untuk tahargai keupandaian talabah dan tawalib nyang ka berprestasi, nyang punya kegigihan, nyang punya himmah untuk mencapai ilmu Allah Subhanahu wa Taala. Ikraman wa ta'ziman kepada seluruh dewan guru yang setia mereka di bawah Babul Huda Gli Madat. Berjuang mereka bersama-sama, saling mengisi dan saling membantu. Dengan personil yang terbatas, guru yang sedikit, saling menutupi kekurangan. Mereka, sebagaimana dinasihat oleh Abu Tumin Blang Bladi, para guru di dayah Babul Huda Gli Madat, mereka bekerja kepada Allah. Mereka bekerja atas perintah Allah. Gaji bak Allah. Raseuki bak Allah. Semoga mereka dimudahkan rezeki oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang jelas, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, seorang pelajar, apalagi yang mengajar, "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah." Sibarangkasoe nyang menjalani saboh jalan demi untuk mendapat ilmu pengetahuan. Ureuëng nyang teuka rata sagoe trok keunoe, jeuet murit, jeuet guru. Yang tujuan mereka adalah mendapatkan ilmu pengetahuan. Putrok, tujuan mereka sampai di sini adalah untuk mendapatkan ilmu Allah yang telah disebarkan oleh ulama-ulama dari jameun keu jameun sampai bak uroe nyoe. Pakon trok jiôh-jiôh teumpat keunoe bak teumpat tanyoe mencari ilmu Allah Taala. Soe nyang jak bak saboh jalan untuk mendapatkan ilmu Allah, sahhalallahu tariqan ilal jannah, dia dimudahkan jalan untuk sampai ke dalam syurga. Tujuan tanyoe syurga. Jalan yang paling mudah lurus untuk sampai ke dalam syurga adalah dengan jalan tajak bak teumpat-teumpat beuet. Ureuëng nyang jak bak teumpat beuet dumnan meurumpok keulebihan bak Allah, apalagi ureuëng nyang seumeubeuet. Na peureulée leumpang jalan untuk lam syurga, maka tempuhlah jalan kepada jalan ilmu pengetahuan Allah, ilmu-ilmu agama. Ngon iéleumé, ngon tatempuh jalan bak iéleumé agama, Allah geupeumudah bagi tanyoe untuk sampai ke dalam syurga. Nyan tujuan. Pakon di Gli Madat hana, pakon di Gli Madat tapeudong dayah, agar ramé trok ureuëng. Kareuna nyoe dayah geupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah satu keubon daripada keubon syurga. Geukheun lé Nabi bak para sahabat, "Apabila kamu lihat satu keubon daripada keubon syurga, masuklah, agar kamu jadi bahagian daripada keubon-keubon syurga." Geuyue tamong oleh Nabi. Geutanyong lé para sahabat, "Ya Rasulullah, mana keubon syeuruga hinoe lam donya?" Jaweueb Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Keubon syeuruga hinoe lam donya adalah tempat di mana disebutkan ilmu pengetahuan agama, zikrullah." Bak saboh teumpat nyang seulalu diseubot Allah, bak saboh teumpat nyang seulalu diseubot nama Allah, diseubot ilmu Allah, dipelajari ilmu Allah, ini adalah keubon syeuruga. Pakon hanjeuet tamong u dayah pakaian hana beutôi? Nyoe keubon syeuruga, kon keubon nuraka. Meunyoe taneuk tamong lam keubon nuraka jeuet barangkapeue pakaian teuh, memang hana payah, hana aturan. Untuk tamong nuraka memang hana payah aturan. Dayah, meuseujid, balai pengajian, satu keubon daripada keubon syeuruga di dunia. Na peureulée tatamong keubon syeuruga, tamong u dayah. Artinya, duplikat. Dang-dang trok geutanyoe keudeh lam syeuruga asli, dayah, meuseujid, balai pengajian adalah miniatur syeuruga. Ingin sampai ke dalam syeuruga, jak bak miniatur ilée. Tamong bak calon-calon keubon syeuruga ilée untuk sampai ke dalam syeuruga. Maka karena nyan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tujuan akhir tanyoe syeuruga. Maka jalan nyang geutanyoe tempuh adalah jalan menuju kepada syeuruga. Toh jalan, man taraka saliqan, man salaka tariqan, yaltamisu bihi ilman. Soe mantong nyang jak bak jalan nyang untuk meureumpok ileumé agama, sahalallahu, Allah geupeumudah baginya untuk tariqan ilal jannah, untuk trok ke dalam syeuruga. Maka karena nyan, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, sekalipun i dayah, kubura hi dayah, naleueng han udeb. Kiban tapeugah keubon lagi daripada keubon syeuruga. Jadi nyang namanya keubon syeuruga kan beugöt hi jih bacut. Kiban tapeugah teuma nyoe pat, nyoe ban tanoh beuton rot miyueb. Adak göt that tapeugah teutap han göt. Tapi kan bak hi saboh komplek yang telah ditetapkan oleh masyarakat, oleh siapa pun sebagai tempat pengajian, sebagai tempat mencari ilmu Allah Taala. Tempat nyoe telah diproklamirkan oleh Allah jauh-jauh hari sebagai keubon syeuruga. Jeuet manusia ditetapkan, jinoe ditetapkan. Tapi nyoe teumpat nyoe ka lheueh meutuléh dalam azali, dalam ilmu Allah Taala, teumpat nyoe akan menjadi keubon syeuruga. Pajan ka meutuléh? Jameun kon ka meutuléh. Baru terealisasi, baru menjadi kenyataan bak tanggai 13 buleuen 11 thon 2013. Maka, hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ingin mudah jalan ke dalam syurga, jak bak teumpat pengajian. Ék trok, jangan ragu terhadap janji Allah. Allah tidak mungkin berbohong. Dan Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama hidup tidak pernah berbohong. Dari ubit sampai rayeuk, Nabi Muhammad yang menyampaikan wahyu, yang menyampaikan hadis, tidak pernah berbohong kepada siapa pun. Kalon pernah Nabi Muhammad meusulet, itanyoe meunyoe hana tameusulet, meuninggai teuh. Meunyoe hana meusulet, hana mangat bak ta-udeb. Nabi Muhammad meunyoe geumeusulet, meuninggai geuh. Itanyoe pakaian tanyoe sulet, keusulitan ban saboh tuboh. Sulet ban saboh tuboh. Manyak kon ka sulet. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Para talabah dan tawalib yang berbahagia, mereka telah menempuh ujian nyang siat, nyang gigéh-gigéh, Nyang carông-carông akan mendapatkan hadiah. Dan sigoe teuk nyan hadiah nyan kon péng dari dayah, tapi nyan adalah infak ureuëng. Ketika mereka tahu di dayah mau memberi kitab kepada talabah dan tawalib yang berprestasi, mereka berlomba-lomba memberi kitab. Na nyang bloe kitab habéh péng 4 juta, na nyang bloe kitab habéh péng 8 juta. Macam-macam, berlomba-lomba. Iteupeue taneuk jok hadiah hana peue tajok, ijok kitab. Itanyong sagai lé ureuëng biôk, peue rencana jok kitab, padub cit péng. Nyan ban pertanyaan ureuëng. Itanyoe tajak beu teuh. Tabeuet beu teuh. Di ureuëng itanyong sagai bak lôn, padum kira-kira seb keu hareuga kitab? Seb 10? Sang seb, bék sang neupeugah laju, bupah ju keudeh keuh. Meunyoe memang seb 10, 10 juta tajok. Meunyoe memang seb 8, 8 juta tajok. Keu leubeh hana masalah, bék han seb, enteuk lakée lom hana bilé keuh. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Setelah pembahagian hadiah, singoh talabah dan tawalib óh lheueh membenah segala macam yang peureulée dibeunah, mereka diizinkan pulang, kon wajib. Diizinkan pulang untuk jak mita kitab untuk mulai thon baru pengajian. Pajan thon baru pengajian kitab? Tanggai 19 malam Hamèh, kitab akan dimulai kembali. Singoh na izin untuk woe jak mita kitab baru bagi mereka nyang hana meurumpok kitab baru bak hadiah. Teuma talabah dan tawalib nyang ka meurumpok kitab na izin woe, na cit mungkin hana leungkap nyang sanggob diberikan oleh donatur. Mungkin nyang geubi saboh simacam kitab. Nyang laén-laén kitab gohlom leungkap, silahkan untuk pulang diizinkan. Rayeuk that doa untuk woe, untuk jak mita kitab. Pajan izin dan doa untuk woe? Óh lheueh tapeubeureuséh lahan, lheueh tapeubeureuséh teumpat, na izin untuk woe jak peuleungkap kitab. Bagi nyang hana meurumpok hadiah, jak mita kitab. Bagi nyang meurumpok, jak peuleungkap kitab. Pajan pré? Singoh, óh lheueh tapeugleh lahan segala macam. Uroe Minggu pré, Senin pré, uroe Lasa pré, uroe Rabu riwang keumbali. Agam dan inong, talabah dan tawalib diwajibkan tamong keumbali bak uroe Rabu malam Hamèh, langsung dimulai kitab baru. Malam Hamèh tanggal 1 Muharram, thon baru 1442 Hijrah. Pakon beumalam Hamèh? Tanggai 1 thon baru. Maka diwajibkan untuk trok karena peuphon kitab. Bagi santri, bagi tawalib inong, mandum-mandum tamong bak teumpat baru, hana lé trok keunoe. Hana lé tamong ateueh balée nyoe. Rumoh teumpat baru telah disediakan. Malam nyoe takheun laju malam terakhir tawalib berada di dayah Agam. Malam nyoe malam terakhir. Selanjutnya mereka akan diungsikan. Maka mereka telah diberikan tempat yang baru yang luar biasa. Nyang hana geubri keu talabah-talabah agam. Bilék hideh geusediakan persis lagée villa di Puncak. Hana bilék lagée nyan hinoe keu ureuëng agam, meusaboh tan. Tapi meunyoe keu ureuëng inong, ta-useuha beuna. Beugöt teumpat ta-useuha. Pakon? Beu-ék ijak beuet. Beumangat bak ijak beuet. Phon kon watée geupeugah lé panitia, 11 boh pintoe meurumpok. Dan mungkin, karena mungkin lé panitia meunyoe na péng akan geuusahakan hideh bak ureuëng inong geupakée AC lom lam bilék. AC kiban, jeuneula geubuka beuraya-raya. Kon AC tabloe keudè, AC droe teuh. Seu-uem. Leubeh gét seu-uem bacut jinoe daripada seu-uem lam nuraka. Maka bak tanggai 19 uroe Rabu, bina tawalib nyang mondok dan nyang tidak mondok, mereka resmi masuk bak teumpat baru. Dan katakanlah malam nyoe adalah mereka malam terakhir berada di ateueh balée-balée nyang na bak komplek Talabah Agam. 7 tahun kita berada bak teumpat nyoe. Le keunangan-keunangan. Tiba-tiba kita harus pindah. Salah satu daripada kebaikan ilmu pengetahuan, keumaslahatan. Maka bak tanggai 19 uroe Rabu, nyang mondok-mondok, nyang keuneuk dam bersama dengan seluruh fasilitas wajib dimasukkan dan datang lebih pagi. Nyang keuneuk mondok wajib trok beungoh untuk tapasaho, untuk tapasoe barang dalam bilék dan untuk taatur dapu segala macam. Karena ini perdana, baru pertama kali. Sehingga butuh watée untuk taatur. Dan yang akan mengatur mereka, euntông tawalib tanyoe kana nyang glah tujoh. Tawalib tanyoe euntông kana nyang glah tujoh dan mereka yang akan mengatur. Nama-nama mereka telah tertulis di dalam struktural. Na nyang bahagian ibadah, na nyang bahagian humas, na nyang bahagian kebersihan. Telah dibuat dan tinggai tipék teuk. Sehingga enteuk cara kerja dan cara untuk tanyoe toh bahagian masing-masing nyang akan takeureuja. Nyan mandum kana penjelasan dan tinggai untuk takeureuja. Dan mereka bagi tawalib glah tujoh, diwajibkan bagi mereka untuk hadir ke Komplek Putri beungoh menyambut jamé nyang akan tiba. Akan trok santri-santri dari jiôh, karena yang telah terdaftar hampir mencapai 70 orang. Dan mereka akan masuk membawa barang-barang dan yang mengatur semuanya di dalam komplek adalah tawalib glah tujoh. Mereka yang akan bekerja. Tidak mungkin talabah akan geujak-jak keudeh. Karena ka meutuléh bak pintoe, "Stop laki-laki." Kecuali yang diizinkan petugas. Jak koh naleueng jeuet. Meunyoe kon kareuna nyan han jeuet. Ilôn yue neujak éh meunasah han jeuet lé. Lôn neuk meuangén-angén meunasah hana lé, bèk peugöt angén keudroe inoe. Hanya lhèe uroe teuk. Dan kepada santri yang singoh mereka akan pulang, diwajibkan kembali bak uroe Rabu langsung riwaq. Apabila bak awai thon gobnyan hana trok, hana riwaq, denda mereka dikali lipat. Meunyoe beureukan teulat gisa, kon karena awai thon, mereka didenda. Maka meunyoe bak awai thon ketika pengajian perdana thon baru, bak tanggai 1 Muharram malam Hameh meureumpok nyoe, mereka tidak segera datang, maka denda diberatkan, dikali lipatkan. Karena nyoe momen penting. Saat-saat yang paling penting kita menyambut tahun baru Hijrah 1442 Hijrah. Apabila bak watée nyan absen, hana alasan. Hana alasan untuk hana balek. Ilôn hana lôn balek 17 Agustus, 19 ka peue 17 lom. Ilôn hana alasan neujak bak karnaval. Karnaval nyan bak tanggai 18. Dan hanjeuet jak bak karnaval corona. Bak karnaval corona. U saweue corona. Hanjeuet jak. Hidayah, bék teukabu teuh. Mudah-mudahan bék trok corona. Mudah-mudahan dengan berkat doa, dengan berkat udhu lima kali dalam satu hari, corona insya Allah akan dijauhkan oleh Allah. Amin. Bukan kita tidak percaya kepada corona. Corona itu adalah suatu wabah penyakit, pasti ada. Na corona, na. Kon hana corona. Istilah corona di dalam Islam disebutkan penyakit taun oleh Allah dalam Al-Quran dan oleh Nabi dalam hadis. Apa itu wabah taun? Jameun kon kana. Na penyakit taun, na. Apa itu? Saboh keumeun, nyang keumeun nyan apabila jiék bak gob, akan menyebabkan gob sakét. Na penyakit nyan kon hana. Dan ureuëng Islam mempercayai itu ada. Ureuëng Islam geupeucaya na penyakit nyan. Jangankan corona, jangankan virus. Na, na. Nyang deuh takalon nyata akibat dari virus, ureuëng sakét, ureuëng meuninggai. Makhluk gaib, malaikat, jin, ureuëng Islam peucaya. Virus nyan na seubab deuh takalon. Ureuëng sehat tiba-tiba watée meurumpok ngon ureuëng sakét, gobnyan ka sakét, meununjukkan virus ka iék, keumeun ka iék, ka pinah teumpat. Jangankan keumeun, malaikat yang tidak kasat mata, yang tidak masuk di bawah mikroskop sekalipun, ureuëng Islam percaya. Jin geupeucaya lé ureuëng Islam. Jangankan corona. Jin, okey. Nyang hana deuh bak mata, bak mikroskop, ureuëng Islam geupeucaya. Cuman pakon cit han dapatéh, kon han dapatéh, dapatéh. Cuman kai peuna-peuna meujan-jan. Ureuëng nyang meuninggai sakét kon corona, teken beurat corona. Nyang na corona bai pula. Nyang dihimbau corona di dayah. Oh, kirim ngon je yang Bluetooth lah. Meunyoe batée nyan han lop batée ureuëng, han corona. Oh, jeuet, jeuet, jeuet. Nyoe nyang WA betul. Oh, 0852. 52. 77. Jiduek ureuëng. 82. 82. 82. Jimeusaho ureuëng cukup jak. 82. Salam benar. Bak teumpat, bak keudè-keudè. Bak binéh panti. Bak kru. Hana soe tham. Tapi bak watée aneuk miet jineuk tamong sikula, bék tamong corona. Sehingga jinoe hadirin yang dirahmati Allah, belajar online wajéb bloe HP. Bloe HP keu aneuk teuh na dua di rumoh. Saboh-saboh sijuta singoh, 2 juta. Na peue jih? Na. Na peue di rumoh 6 juta, keupeue HP untuk belajar online. Bubuet yah jih geumé bijak. Jangankan geubloe HP nyang jeuet belajar online, HP droe geutit tueng-tueng. Kiban tabloe keu aneuk teuh HP nyang göt. Droe dah hana ngon tabloe. Meunyoe hana ngon neubloe, aneuk droeneuh hana pat belajar. Geujaweueb lé yah jih, "Ka hana pat nyoe keudeh." Bukon ban memang hana. Nyoe aneuk droeneuh ka keuh han ék lah, ka keuh han ék. Tiep buleuen jilakée péng bulanan. Na nyang lakée péng buleuen bak sikula swasta 200, 300, wajéb bayeue tiep buleuen. Sedangkan belajar tidak pernah bertatap muka dengan guru selama berbulan-bulan. Geukheun lé wali murit, "Keupeue neulakée péng buleuen? Padahai belajar hantom ijak. Na belajar lôn kirém bahan bacaan, lôn kirém pertanyaan bak HP, na kamoe mengajar. Kamoe meukirém WA, meukirém pertanyaan lewat HP. Tiep uroe na, tiep uroe sijeuem, tiep uroe 2 jeuem, pertanyaan 10 boh, pertanyaan limong boh, tiep uroe na." Geujaweueb lé wali murit, "Oh jeuet. Péng bulanan padub?" "Teutap 300." Geucok péng 600 mirah siôt, geupoto lhée geupoto, geukirém WA keu guru. Hana neubayeue lagée péng buleuen, ka lheueh rot WA. Nyan keujadian, kon rekayasa. Nyan gara-gara corona. Na corona, na. Ipeuna-peuna pileue. Corona itu ada. Penyakit itu ada. Dalam Quran, dalam hadis Allah menyebut, Rasulullah menyebut. Nyang masalah bukan corona. Nyang kon corona ipeugah corona. Hana masalah, ji barangkapeue ji peugah. Maka karena nyan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, tanyoe selama hana itam untuk belajar, tetap proses belajar mengajar berlangsung bak tempat tanyoe. Tanyoe tetap talaksanakan. Singoh na idhin woe. Sekalipun hana meurumpok ngon lôn, hana salam ngon lôn, hana masalah, na idhin woe. Dan idhin woe dengan tujuan jak mita kitab baru. Hana meurumpok kitab baru. Meurumpok. Hana ureuëng Aceh nyang gasien trok bak kitab han ék geubloe. Hana ureuëng nyang gasien tingkat nyan. Hana dua boh, pasti na saboh. Dang-dang na nyang laén. Dan mulai singoh geutanyoe talakée na idhin untuk kembali ke kampung masing-masing. Apabila na nyang hana ridho, leubeh göt. Bunoe geudaftar, peue jak woe singoh. Meunyoe memang hana geuwoe, hana masalah. Memang tidak diwajibkan untuk kembali. Tidak diwajibkan untuk pulang. Yang wajib, yang kira-kira na kitab hana payah tawoe, hana payah woe. Pakon? Karena woe bermasalah. Asai ka taidhin woe, watée riwang masalah that. Cukup jai masalah riwang. Cit na peue jipeugah. Pakon teulat ka riwang, ilôn sakét, ku ureuëng hana sakét, ku brat hi hana sakét. Ka sakét igoe, ka nyoe, ka jih. Na nyang peugah lôn, lôn preh pesta, soe preh pesta, nek ku. Siribèe macam alasan item peugah. Demi bèk riwang bagah that-that, siribèe macam. Yang sangat disayangkan, alasan seribu macam bagi talabah dan tawalib nyang ka rayeuk-rayeuk hanjeuet keu cuntoh bagi junior-junior. Maken rayeuk, maken batat. Maken le beuet, maken membangkang kepada gurèe. Calon-calon gurèe, tapi tidak mematuhi gurèe. Meunyoe glah sa, glah dua dapat dianggap wajar, mereka masih kecil, ilmu masih sedikit. Tapi nyang ka tabeuet glah limong, glah nam, glah tujoh, mantong cit lakèe glah tanjizi. Mantong cit batat. Ileumèe ka geupeurunoe lé guru bertahun-tahun. 5 thôn ka geubri ileumèe. Akhlak mantong lagèe soe. Malah na nyang meutuka. Jameun watèe awai trok, seumatéh keudéh. Jinoe ya luar biasa, kru seumangat, masya Allah. Abu dok culok lok batat jikan. Seharusnya semakin bertambah ilmu pengetahuan, semakin bertambah akhlak gèt tanyoe kepada gurèe. Geubri idhin lé gurèe, kon hana geubri, tapi dengan alasan. Peubuet ilèe tawoe. Jak mita kitab. Trok bak batas balek, wajéb balek u teumpat. Apabila hana tabalek, maka geubri sanksi oleh gurèe-gurèe kepada geutanyoe. Geutanyoe wajéb tabalek kembali di dalam keubon syurga. Satu tempat yang oleh Allah telah melebihkan tempat ini daripada tempat-tempat yang lain. Pakon teumpat nyoe leubeh? Karena hinoe na pengajian. Padahai tanoh hinoe saban cit ngon tanoh bak teumpat laén. Leubeh tanoh, leubeh teumpat karena isi. Kon karena kondisi tanoh. Meunyoe tajak u Arab, Madinah dan Mekah, kareueng bak kayèe sibak sapat keuneuk udép. Tapi teumpat nyan leubeh dikarenakan pernah melahirkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leubeh teumpat bukan karena teumpat, leubeh teumpat karena isi di dalam teumpat. Maka kembali geutanyoe bak uroe Sabtu, agam dan inong siap untuk memulai kitab baru bak malam Hamèh. Bak malam Hamèh meurumpok nyoe, idhin woe jak mita kitab dan bèk lewat, meunyoe neupeulewat sanksi akan dilipatgandakan oleh Dewan Guru. Mungkin kon sekedar kru, boleh-boleh keuneng takru. Kepatuhan seorang murid kepada guru mutlak diwajibkan dan diperlukan untuk mencapai ilmu pengetahuan yang bermanfaat dunia dan akhirat. Dan kepada geutanyoe wali-wali santri, wali talabah dan tawalib, bèk tateurimong alasan. Biasa jih alasan bak geutanyoe mak jih, ilôn mak sakét ulèe, boh kaéh ju keudéh. Ngon mak biasa. Sabab tanyoe taneuk poh jih klik, dia dah klik tanyoe. Hék that. Bèk ijak lé hék that. Geukheun lé yah, hana kabeuleueh lom kajak. Bèk that neudhôt jih. Hinan kendala nyang paleng rayeuk bak geutanyoe. Maka aneuk dekat dengan ibu dikarenakan ibu brat kasih sayang dan geutampong keuluh kesah sehingga gagal pendidikan. Pendidikan butuh ketegasan, ketegasan dimiliki oleh seorang bapak. Na cit bapak nyang leubeh meueku, na. Na cit. Tapi umumnya bapak itu tegas. Agam, tegas, biasa jih na. Tapi na cit Adak ureueng inong dak sidroe leubeh teugas gobnyan daripada ayah jih. Na cit. Untuk keberhasilan pendidikan. Karena aneuk tanyoe, aneuk tanyoe watèe jak bak teumpat nyoe, geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, bak teumpat nyoe ijak meurunoe Quran, ijak meurunoe huköm-huköm Allah Taala. Trok bak teumpat nyoe takirém péng. Trok bak teumpat nyoe takirém keubutuhan jih, peue atra nyang dipeureulèe, segala fasilitas nyang peureulèe untuk duek di dayah. Geukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairah qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaji'ul Qur'ana yaumal qiyamati karrajulis syahib. Geutanyoe nyang peulajari Al-Qur'an, teungoh bak uroe kiamat, ijak Qur'an menjelma dalam bentuk seseorang yang cukup lagak. Geutanyoe nyang mempelajari isi-isi Al-Qur'an, bacaan-bacaan Al-Qur'an, nyang tahafai Al-Qur'an, nyang tapakék taamalkan Al-Qur'an. Teungoh bak uroe kiamat, jijak Qur'an muncul di hadapan tanyoe dalam bentuk seseorang yang cukup tari. Ikheun lé Qur'an, yaqulu li sahibihi, jikheun keupada ureueng nyang hafai Qur'an, nyang peulajari Qur'an, "Hal ta'rifuni?" Nan turi lôn? Qur'an nyang ka menjelma menjadi seseorang yang cukup lagak, jikheun lé Qur'an, "Hal ta'rifuni?" Nan turi lôn? Geujaweueb lé ureueng, "Hana." Pane taturi teuma hana meurumpok ngon jih donya lagèe nyan hi. Barô meurumpok ngon jih ketika kita sampai di akhirat. Al-Qur'an nyang geutanyoe peulajari, Al-Qur'an nyang geutanyoe baca menjelma menjadi seseorang. Trok keudeh tanyong, "Hal ta'rifuni?" Nan turi lôn? Pane taturi. Hana meurumpok ngon jih donya, meurumpok ngon lembaran-lembaran Al-Qur'an. Ijaweueb lé Qur'an, "Analladzi kunta ashar lailaka wa adma'u hawajiruka." Lôn adalah yang menyebabkan droeneuh meujaga malam. Pakon santri jimeujaga malam? Itot boh ubi nyan han menjelma. Pakon tawaled dan talabah imeujaga malam? Jimeuphai kitab, jimeuphai Quran, jimeuphai ileumèe. Dia akan menjelma menjadi seseorang teungoh itanyong, "Hal ta'rifuni?" Nan turi lôn? Ijaweueb lé Quran, "Analladzi kunta," lôn adalah penyebab droeneuh watèe neujaga malam di donya. Lôn adalah penyebab droeneuh bak watèe uroe meukeubah-keubah ie babah watèe neubaca lôn. Lôn Al-Qur'an. Ijaweueb lé Quran, lôn Quran. Quran geujeulmakan oleh Allah singoh di akhirat dalam bentuk seseorang dan ijak meurumpok ngon geutanyoe. Geutanyoe nyang peulajari ileumèe berasal dari Quran, menjelma menjadi seseorang, ijak meurumpok ngon tanyoe. Dan hana taturi, barô taturi bak watèe jih jipeugah droe jih. Ka. Fayu'tihi. Watèe nyan keuh geujok surat catatan amal tanyoe singoh di akhirat ngon jaroe uneuen. Soe tanyoe nyang peulajari Quran, nyang hafai Quran, nyang hafai ileumèe Quran, nyang hafai segala-gala yang berkaitan dengan ilmu agama. Jeuet ileumèe tata bahasa, jeuet ileumèe tauhid, jeuet ileumèe tafsir, dan segala macam. Singoh kitab nyan menjelma di hadapan tanyoe. Dan ipeuturi droe jih. Wa yudha'u ala ra'sihi tajul waqar. Saat nyan, watèe ka lheueh geujok catatan surat amal lé malaikat, geupeuseuôn ateueh tanyoe nyang hafai Quran di donya, nyang peulajari ileumèe agama di donya, geupeuseuôn satu mahkota. Dumna harga mahkota? Harga mahkota la tuqawwamu lahumad dunya wa ma fiha. Mahkota yang dipakaikan oleh para malaikat kepada ureueng beuet singoh di akhirat, mahkota tersebut harganya melebihi dunia dan isi. Peue atra lé mahkota nyang asoe jih leubeh dari harga donya dan asoe donya? Peue atra mahkota nyan? Ngon donya dan isinya leubeh geuhon, leubeh beurharga mahkota. Meunyoe kon intan permata, hana mungken nyang laén. Nyang paleng beurharga bagi manusia di donya nyoe, sineuk permata bèe aneuk keneker deungon harga miliaran rupiah. Dan permata nyang geucipta oleh Allah dalam syurga, nyang geupeugöt keu sebagai mahkota bagi geutanyoe ureueng jak beuet, teuntèe saja mahkota nyan, permata nyan leubeh beurharga daripada permata di donya. Geupeuseuôn keu ureueng jak beuet singoh di akhirat lé Allah, lé malaikat. Fayaku, dan di sampingnya, di samping geupeuseuôn kepada ureueng nyang peulajari agama, wa yuksi walidahu, dan geubri hal nyang sama kepada dua ibu bapa. Keu ureueng beuet geubi keuleubihan lé Allah di akhirat, bak uroe kiamat. Keu ureueng chik, ureueng beuet geubi keuleubihan. Dua macam. Keu droe jih meurumpok, keu ureueng chik bandua, agam dan inong meurumpok. Geukheun lé ureueng chik, "Ya Rabbi, inni lana hadza," nyoe neujok keu kamoe. Ya Allah, jih nyang jak beuet. Aneuk kamoe nyang jak beuet, pakon kamoe meurumpok cit lagèe jih. Fayuqalu lahuma, geujaweueb lé malaikat keupada ureueng chik aneuk miet jak beuet, "Bita'limi waladikuma Qur'an." Deungon sabab kapeurunoe keu jih jeuet buet droe keuh jeuet kajak jok bak ureueng laén teuntang ileumèe-ileumèe agama. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, ternyata aneuk tanyoe apabila carông, apabila malém, kon jih mantong nyang mendapat kelebihan di akhirat, ureueng chik pula mendapat kelebihan di akhirat. Pakon? Karena yang pertama na jih gara-gara tanyoe, sabab bak tanyoe. Yang kedua, beulanja watèe jih jak beuet bak tanyoe. Meunyoe jih meurumpok, geutanyoe pasti meurumpok. Pakon? Jih aneuk tanyoe. Na di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang tua ketika maté dalam keadaan maksiat, dosa cukup jai. Dumpeue dosa na geupeulaku. Gobnyan panitia dosa. Asai na buet dosa, gobnyan panitia. Meunyoe bak buet gét-gét nyang meurumpok pahala, han geutem jeuet keu panitia. Nyoe na maén judi, lôn ketua. Nyoe na peulét manok, lôn ketua. Nyoe na peulét leuek, lôn ketua. Ketua panitia maksiat. Ketika maté, gobnyan memang cit ka geuseupôt lé Mungkar Nakir di dalam alam barzakh. Aneuk gobnyan malém. Setiap kebaikan yang dilakukan lé aneuk mengalir kepada gobnyan dalam alam barzakh. Dari azeueb di alam barzakh bacut-bacut mengalir dari perbuatan ibadah anak kepada gobnyan. Akhirnya gobnyan terbebas daripada azeueb kubur. Peue sabab? Sabab jih dikarenakan aneuk gobnyan malém. Aneuk gobnyan jiibadat. Jiseumayang sabe-sabe, hana pre-pre. Setiap seumayang mengalir pahala untuk gobnyan. Pakon? Aneuk geuh. Bila aneuk jihafai Quran, bila aneuk jibaca Quran, apabila aneuk jipeubuet ibadat, apapun bentuk ibadat, sabe-sabe mengalir kepada ureueng chik pertama kali. Pakon? Penyebab. Aneuk penyebab jih, karena ureueng chik, meunyoe tan ureueng chik, jih tan. Maka jasa ureueng chik, jasa gurée kepada geutanyoe adalah sesuatu yang sulit untuk dibalas. Maka geubalah lé Allah perantaraan dengan ibadat. Sidroe aneuk jiibadat, mengalir kepada ureueng chik pahala ibadat jih, mengalir kepada gurée pahala ibadat jih, dan mengalir kepada ureueng-ureueng nyang na bantu jih di dalam pendidikan agama. Pakon? Penyebab jih malém roh tanyoe. Ureueng chik geupeulahé, ureueng chik geubi nafakah. Jih malém, jih mampu untuk tempuh pelajaran dikarenakan bantuan daripada ureueng chik. Apabila na bantuan ureueng laén selain ureueng chik, itu pun akan mengalir. Na tabantu bloe kitab. Kamoe ucapkan terima kasih kepada donatur yang meurupah-rupah bak geubloe kitab untuk hadiah para tawalib dan talabah. Bak ilôn, ilôn mantong na kitab. Ilôn peukaséh hadiah kitab ka, pakon hana neupeugah bak lôn bak awak. Nyan ban jimeulomba. Kaséh kitab galom, oma ilôn lakée ma hana. Itanyoe, sikap tanyoe. Sikap ureueng lawét nyoe, alhamdulillah, luar biasa. Terima kasih. Segala puja kepada Allah Subhanahu wa Taala. Watée geumeuceukat, watée tameuceukat, putra keubutuhan dayah. Hana WC, jeuet lôn peugah. Hana balée, jeuet lôn peugah. Hana hadiah, jeuet lôn bloe. Teulat geuteupeue ka abéh bloe lé gob. Keudeh han teumé bloe. Itanyoe watée tateupeue hana pam tatrép. Ka tateupeue han sép ka, nyan tagése bacut-bacut. Han ék, pakon han ék, hana ngon bloe, hana sép. Pakon hana sép, lampôh mata tatanyoe mandum. Mandum mata tanyoe. Man sép hana. Meunyoe lampôh mata siblah tatanyoe. Maka hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, nyan, bék trép lé. Jinoe tameudoa bacut dan siat teuk na pengumuman hadiah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اجعلنا minat tawwabin, waj'alna minal mutatahhirin, waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan saliha wa rizqan halalan thayyiba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma zidna ilman nafi'a wa amalan saliha wa rizqan halalan thayyiba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma la tada' lana dzanban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirati illa qadaitaha, ya arhamar rahimin. Allahumma lakal hamdu wa minkal farju wa ilaikal mustaka wa bikal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.